Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Keceng si kado kawe phansi tamia di adap ke mia kardom pajeri glo kardom pini nilitum Hempi long hadi Chojun kartli jipu barethe kartli jipu lasi nilitum Asor pen hadi non nilitum Arong nilitum Hempi Phuloni long an pale damji phansi non nilitum damik bom jo toring bank sidolo non ke nilitum Hempi long hadi Chojun duik ji pini lasi pini bank ke chupiar ni lo asi la Chojun longan si nilitum pale dunik jipu non nilitum damik bom lo donatum jo lapunang lang bom ante Toring beng pen lapu pinu tu mana cetong lok jo abong abor kirim ke yo megi jang lok pinu long sisa blake on toring beng sedolang yo donatum nilitum on damik bom lo jo yang masuk dompet Chojun kedun grup foto ceklik ya. Abor kirim mek prank lo ko abor kirim ba hello mek prank lo de abor kirim ta Chojun idun pode non sin litum dak silvita reservan sinang le cholang yo aku pinu tumpen apen ke Asor tumpen jo nilitum Hempi dong Chojun do lasi hodangan sin nilitum pale donik jipu pini bangke Pini ke Asor phang lok si skuti pa wek pon donatum jo da lok si wek pon no non dak lok mangke silvita reserve towar lo donatum yo non towar make seno de silvita reserve lom ta donatum Asor phang lok si skuti pa wek pon jo pini ke donatum yo.
non ke nilitum Hempi long anang le lo jo nilitum pinitum pen Asor dong pen hade nilitum Hempi long anang le lo non mangke non alom so pilote nilitum Chojun kar kli adem longan paledun po pilote nata lapu ba nili lo ki bisi lo jo nili ni sarpi nili log lo nili putum angjir pia ki bisi nili log lo lapu bang ke lai Philippines so lo jo lage chua hormu pi nili pinu ba Philippines so phang non bang ke nili tum Chojun kar kli long an ke paledun ekpo lo danato la ong bang handi Philippines so han ke chua son ke pajir jo non bang ke nil tum Chojun long an paledun po dakan lo donatum pini nilitum Hempi long Chojun kar kli ke chopiar ni lo non mai nilitum da ke lek lo jo dakan lo non malom so pilote Chojun ok mate Arong prosat Chojun ipo lo nilitum ta ya non bang ar kli tang lap lo donatum kar kli mesian ho Chojun kar kli ta ase non bang ada si guru sar toman tameng ni sar lo jo malom so pilote hade ke choi po lo donatum ke cheng po